kubwiwawe waramufuvye neza mwirimbi urabibona yo nuko nukaranuka aha nyene upfuye ahubwo ni hatari mu maso yawe urabibonye mu maso nabibona mugabo kumenga arahumirije ariko maze kwegera nkaraba munda nyene hava ibintu bisa rwasi rutoto kandi yaranuka kandi nisazi zaraduma bamuhambiye mwirimbi rya he Mukayogoro ni mu ntara y'Amakamba mu ntara y'Amakamba ngo ku Rutenderi byagenze guto dushinga intare gatoyi aho wahora uko byari bimeze inyuma y'imyaka 3 tutakubona ndashima kubera mbonye mawe kihe cyari kirekire tutabonana n'abagenzi imiryango ndayibona kweri iyo ndahora ahantu kurere kose harya rero harya bari banyambitse neri impuzu zimeze neza gusa uwo munsi kuko ntazo ndokwibuka ya yene zo nadiya zo bantereye ko sindazumva sinzi ikintu cyaje kunyakura sheshe ndagenda ndagiriye hasi mu kuzimu cyangenda hiyo omuza Tanzania bazi ko wapfuye ariko muhira kandi warabonye mama wawe urabona nabandi babanye n'umuryango baje kuguhamba yego ndarababona gusa ajya sinda ndapfuye mu bijanye we byaranka kuvuga byaranka warabona kandi barira mu maso yawe bararira ferem yego ndikuvuga rero ahantu ndaciye ahantu hameze ahantu hameze nabi nyene uko urahagiranya ku isi hoba hameze gute kwiyisi ndiko ndahagereranya ndikuvuga ahantu ndaciye ndarazungurutse ze kuzunguruka maze kuzunguruka akanyu gatoyi sindarifise ubwenge nta kingi na kamwe ndarifise hanyuma rero cyema ndiko ndakora hiyo mu kumoso ze gukora hiyo mu kumoso cyashikiraho n'inzu yose yampereyemo umva muri ico gihe wari wamaze gufa ibikorwa wakora ko ari kubaka inzu nta bindi bikorwa bagukoresha byo gukora ndakora mu icoro ndabona mu icoro ku Mutagasi ndakanura ku buryo rero hageze mu ijoro cyo tangura kubona ku Mutagasi ndakanura wiri guryama ndirikwa ndiryamiye ukane ndashimira Imana ko yanzanye ngaha ku rusengero hama ndahora sengera ndayishima gose hama ikintu wafungura ikintu ni kuvuga ni ibintu ndarya cyari bimeze nabi ibintu dufate nk'ibirengarenga ndabiriye ndacyasesema macamba make maze kubirya ndumva ati je ntavyondya ngoma ngaho rero abo bantu mwari kumuri ako kanya warabagumukana ukababwira ati je ibi ntavyondya je urumva kuburyo atana ubwenge ndarifise je ndavuze ati je ibi bintu nkabirya bica binyikana kandi Yes bakunze open mic. My name is Patrick. Neza duhagaze ni mu ntara ya Gitega mu Gihamagara. Tugiye dufata urugendo tubekereza Itaba Kigisikare, umutumba wa Kigisikare. Aho hari inkuru imaze imisi kuva kwa Mungu iriko iravugwa. Y'umuntu yapfuye akamara imyaka 3 yarapfuye. Ariko mu nyuma kaza kuzoka. Dushike kuri uwo mutumba dutoze iyo nkuru dutoze ukungene bimeze abenshi baravuga ko atari byo abandi kari byo dushaka tumenye ni cyahe kintu kirico canke bimeze gute muri rusange mudukurikirane
Yes, bakunze open mic. My name is Patrick. Turi kumwe n'umuvyeyi wa Auguste. Nivyo? Amazina yawe witwa nde? Jewe. Bigirimana Angeli. Turi ku mutumba wa Gisirikara. Muri komine Itaba. Mu ntara ya Gitega. Umuhungu wawe nawe? Izina ryiwe? Yego. Auguste Tuyisabe. Ni inkuru yari maze iminsi iriko iramenyekana kuva ku munsi wa Mungu wiheze. Wo dushingira intahe uko byari bimeze muri rusange. Kuwa Mungu. Uko umunsi wa Mungu mubona umwana wawe haheze igihe c'imyaka nk'itatu utamubona. Hari haciye imyaka 3 ntamubona. Ariko kuwa Mungu mu gihe cy'amasaha 8 baciye bantelefona. Singuraye wa mwana wawe turamubonye. Naciye nza kuraba. Naciye sangariwe. Acaranda musarangwa mu nda naje ndamufata nk'uko ari umwana wiwanje. Muri uwo mwanya wari kurakora iki byari bimeze gute muri rusange? Muri rusange. Uwo mwanya wari kurakora iki bagutelefona ati umwana wawe yabonetse? Jewe nari muhira. Gusa nasanzwe ngwaya umugana naciye nkirandatse kuraba. Kubwi wawe. Waramufuvye neza mwirimbi urabibona? Yo nuko nukaranuka. Aha nyene upfuye ahubwo ni hatari. Mu maso yawe urabibonye? Mu maso nabibona mugabo kumenga arahumirije. Ariko maze kwegera nkaraba. Mu ndanya hava ibintu bisa rwasi rutoto kandi yaranuka kandi nisazi zaraduna. Bamuhambiye mwirimbi rya he? Mu Kayogoro. Mu Kayogoro ni mu ntara Makamba? Mu ntara Makamba ngo ku Rutenderi. Uwo munsi bakubwira inkuru y'urupfu rwiwe umwana wawe waruzi ko yagiye muri Tanzania kurobera byari bimeze gute? Yari yagiye kurobera i Tanzania. Maze kurobera yari amaze y'umwaka. Amaze y'umwaka ndarindira naho nyene kazoza ndabura. Namvuga nti ibintu bimutoma ataza byo nibiki bishetani. Yaratevye. Yaramaze iki gihe kingana gute? Yaramaze y'umwaka ntamubona. Nanye nibaza hanyuma yatevye yaraje ariko she buja nta mafaranga yigera amahangwazana. Aguma mvuga ngo nzoguhemba ngo ntiharagera. Amarebe maze kugenda uko yari kuduga kubisanda. Nagere numva ngo kubisanda neza abari wa musi mukuru w'ibisandasanda ku Pasika. Mukanyene. Ndanumva ngo bantelefona ngo umwana arapfuye. Ngo aguye mu ruta arapfuye. Kwa Maragarazi. Kwa Maragarazi. Ariko kubera nizere kubera azi koga. Navyeme mbwa ntavyeme. Urumva ngo ayo mazi yahagaraye ko hejuru. Ayo mazi yahagaraye ko hejuru ngo haraza ngo acavuga ngo ubuzi koga nazanyogera. Ngo bagiye kumwoga yahagaraye kuri amazi hejuru bikaca bimwibiza hasi. Bimwibije hasi. Byo nyene byishakiye byaramukuyeyo. Bimuterera ku mutumba. Shikanira ku mutumba. Urumva ko aheze nuko muhamba imisi 3 yari heze apfuye imisi 3. Twego twagiye kumusugira 3. Baramuzaranya mu bintu bari bamutitsemo nyene ibirago vyapfuye nabi. Mugabo Mungu wacu yaguza amashuka nyene yo kumuhamba mbamwo. Je twagiye tujanye nakoze wa mitanteri nyene n'abakuru turajana. Salvatore nyakubahwa. Nabaguma muhanagura ivyo bintu. Zava muri we nyene. Umaso yarahanagura kunywa gahanagura gusa ngaha avuye amaraso yaguma dudu bigaca azuku. Yaranuka kwezi nza kwibeshe yaranuka. Turamushingura tumaze kumushingura. Ubu nyine arashinga intaha avuga ati jya ntimwari muhambye jewe. Jya nari nibereye ahantu. Gusa nareka kukwishura. Yarabibona mu maso kumwe n'ibiko biragenda. Yarabibona gusa kareka kuvuga. Bikanka kavuga. Bikanka kavuga. Nukuvuga yasinze ntavuga ati jewe naho mwampambye. Je mwari muhambye kandi sinarayeyo nace ndarandagenda. Uwo musinya. Yiburukiye ahantu muri Maragarazi. Aya maguru mubona nibisamage byaguma bimujya kuko n'imiryango. Yarambwira ko byamubo baramubona.
muganga wari umuntu mubi yaheze ngo urushinge gogo ni runini ati ndamubwira nyamiryango maranjane je ntwara abasenzi bamusengere ndabe ko yoza ngo none boza ko yoza mugabo araba nizera Imana ibikorwa byayo yakoze ko yankoreye neza ndashima n'ubu ndacashima n'ubu ndacanezero kandi ko amanezerewe iyo yabinkoreye nanzi ko ntagisubira kumubona mugabo naguma ndamubona je yaraza mwijoro njyamye akampamagara ngo mama za ndoto za ngo mama ngo wararize ngo narapfuye ngo nararize ngo je sinapfuye ndacahari ngo je ndi ahubwo bansize ahantu bangira citunga nakosa mitane nagenda bimubarira bose nyene nabi bagufata nk'umusazi bavuga ati ntabwo kukwije Salvatore nyakuba yavuga ati wewe mama wenga buri kuri teri bonge we urabisha ije simbesha neto namukweza amatwi ndabimwereka turabibona bose kumbwira ko mbesha ataratwenga cyabigenda ukore ndashimira Imana umeze neza urakomeye wabonye mama wawe tamubonye byagenze gute dushinga intare gatoyi aho wahora uko byari bimeze inyuma y'imyaka 3 tutakubona kuvuga jewe ndi wavuga byinshi mugabo tumba atari sawa ubwa ndashima kubera mbonye mawe kihe cyari kirekire tutabonana n'abagenzi imiryango ndayibona kweri iyo ndahora ahantu kurere rwose nze kugenda kweri agenda ari impuniye guhunira abatabizi no gusinzira hajya rero bari banyambitse neri impuzu zimeze neza gusa uwo munsi wo kugwa kuko ntazo ndokwibuka yene zo nadiya zo bantereye ko sindazumva sinzi ikintu cyaje kunyakura sheshe ndagenda ndagiriye hasi mu kuzimu mu bijanye rero cyo ndiburukira murakaratse cyanguma ngaho nyene birankoresha byagukoresha iki ubukiyo ryari si hari kera cyangenda hiyo omuza Tanzania bazi ko wapfuye ariko muhira kandi warabonye mama wawe urabona n'abandi babanye n'umuryango baje kuguhamba yego ndarababona gusa ajya sinda ndapfuye mu bicanye we byaranka kuvuga byaranka warabona kandi barira mu maso yawe bararira ferem yego ko tubonanye na mawe we yamvyaye arasiga amavuta agirante aranyambika ariko ararira muga nanje dufate ndagwe nk'igihumura sinda ndagiye nyene ngo bupfe nyene ndikuvuga rero ahantu ndaciye ahantu hameze nabi nyene uko urahagiranya ku isi hoba hameze gute kw'iyi si ndiko ndahagereranya ndikuvuga rero ahantu ndaciye ndarazungurutse ze kuzunguruka maze kuzunguruka akanyu gatoyi sindarifise ubwenge nta kingi na kamwe ndarifise hanyuma rero ndakora hiyo mu kumoso nze gukora hiyo mu kumoso cyashikiraho n'inzu yose yampereyemo umva muri ico gihe wari wamaze gufa ibikorwa wakora ko ari kubaka inzu nta bindi bikorwa bagukoresha byo gukora ndakora mu icoro ndabona mu icoro ku mutagasi ndakanura ku buryo rero hageze mu ijoro utangura kubona ku mutagasi ndakanura wiri kuryama ndirirwa ndiryamiye kandi ndashimira Imana ko yanzanye ngaha ku rusengero ndahora sengera ndayishima rwose hama ikintu wafungura ikintu ni ukuvuga ni ibintu ndarya
byari bimeze nabi ibintu dufate nk'ibirengarenga ndabiriye ndacyasesema macamba make maze kubirya ndumva ati je ntavyondya nguma ngaho rero. Abo bantu mwari ko muri ako kanya warabagumukana ukababwira ati jibi ntavyonge je urumva kuburyo atana n'ubwenge ndarifise ndavuze ati je ibi bintu nkabirya bica binyikana kandi maze kunyikana siza kubonana nibo muhira n'abavyeyi ejo harabaye ejo haraza urundi rugabo harejo ruza kunkubita ku rutugu ndumva ibibazo nyene ndumva merewe nabi nyene gose cumva umengo usubiye hahandi mengo nyesubiye hahandi nyene ndari barasengera abakozi b'Imana barankwega bikanka bamaze kuntwara hiyo rero ndashima Imana yanjereye tubonanye n'abagenzi n'ababanyi n'imiryango mwebwe muri ngaho je kuko sinavuga vyinshi gusa darababaye ku Mana darakubiswe ndakubitwa hamwe ndiyumva ati none ngaha gusa muri ako kanya yatekeza ntunjire mu gatoyi ndiko ndabikubwira acu bitaho aho kanya gatoyi cabimbwira ati nze gukora iyo mu kumoso ndarandaza ijoro ndetse kuza iryo joro shikira kwa Yudita kwa Karaveri aho imyaka ingahe ihetse ndarapfuye muganga aruze nkiri umuzima none bavuga ati ndoshingira intahe mu rusengero hanyuma harabaye icyo nyine ndavuga nyine muri mikoro basha ndazanzamuka tice kwe nene mu mpereze mikoro ndumve ko vyogenda neza mu mubiri maze kuvuga rero je ndashima ndaramutse imiryango bo tuvukana bande bose ngo ni wewe tindi jewe ariho uryo yari yicaye yari hepfo gatoyi ngo niwe yagiye kumpambisha ibigenze gute ngo mwamubonye twamubonye tinuyu je ni jewe eko kazina kiwanje ngira murakazi ndibaza cemengo sindovuga vyinshi mumbabarire gatoyi mugabo ndumva biko biragorana kabisa kubera turi kumwe na mwebwe ndashima era tubonanye na mawe ni vyiza uyu ni mawe yamvyaye ndakana gatoyi maze kugenda ndakana gatoyi rero uvyibuka twari ngana akantu nyene afite imyaka 10 tari umwana mutoyi nyene nabintu byarafashe ndarivuye kumesa impuzu cangira ko nkubwiriye ko mugabo sindababona abantu tumvise ngo wabona ngo yapfuye kandi ivyo waravyumva naho naje ndaravyumva kandi ari wewe nyene ari cewe naho ntapfuye ndacyari umuzima ndenira Imana kene yagaragaje iranzana ndapfukiye cyambona n'imiryango yose izi saha cindashimira Imana iko ndiyaza navyishi ndovuga murabizi vyiwanje cisi ndobivuga vyinshi ngaha ndumva merewe nabi gose. Auguste, nta bandi bantu mwari kumwe muri ako gace wari urimo? Oya, wari wenyene gusa? Ndari ndumwe kweli.
kandi amasura yoba yarakugaburira urayibuka? ndumwe gusa sindamenya abantu kwe n'abakugaburira ntabo wibuka? ndo kuyibuka kabisa gusa ivyo bintu gusa vyaratsinzwe mu izina rya Yesu. Niki woshimira Imana imbere y'abantu? Ni yahe ntayo woshinga ku bandi bantu batazi ko Imana ihari bakekeranye? Imana jewe cyo ndoshima urumva ego mugabo ni vyiza vyose ivyo bambwiye baramuragiye n'ijoro vyo yambwiye ndabishima. Yaciye ambwiye ati none uroza uravuga ukuremwo nguzuka nk'abapfuye garutse uri muzima ivyaha biguharire jewe ndihanye hanyuma nta kibazo reka tugereze ngaho nyine reka tugereze ngaho nta kibazo. Ni cyahe mama woshimira ku Mana muri rusange ku bantu? Hari abantu bakikekeranya ko Imana ihari, ariko ibi ni bimwe mu bikorwa bishobora kukugaragariza ko Imana ihari kandi ikora. Ni cyahe kintu woshimira Imana? Jewe ndashimira Imana ku vyiza yankoreye, ko yo bikorera n'abandi bose, kandi ndashimira Imana umuntu wese atarakizwa ko yohinduka akaza gukizwa, akamenya yuko Imana iriho kw'isi impande zose. Kandi ndashimira Imana hariho n'uwundi kandi w'umumenyeshamana w'iwacu, nawe nyene ari ahantu yego twaramuhamvye mugabo ari ahantu bamusize ahantu ariho kuvuga yitwa Minani Leonard. Tuma tumusabira kugira nawe nyene Imana iromugirire neza nkuko yagiriye abandi. Je ndashimira Imana kuba ngiriye ibitangaza. Umuntu wese azi agikorera shetani namusabira ko yohinduka kegera agakiza uko karakiza. Umuntu ari mu vyisi yohinduka akaza gukizwa kugira ngo azorangize neza. Ivyo niyo noshimira Imana. Yes, nkuko mwabibonye, nkuko vyari bimeze, ku buryo uwo twagiye kuvugisha rigeze usi mwabonye yaguma yitakambira avuga ati ndacyarusha. Bamwe mwari mujijana mu mitima yanyu ko inkuru atariyo canke ariyo, ariko muri rusange inkuru niyo. Yamaze imyaka 3 yarapfuye, azutse muri no mesi. Abenshi mwifata nk'igitangaro. Ivyo vyarigeze kuba mu myaka iheze, vyabereye mu ntara ya Kirundo. Nyina w'umwana yambwiye turanshikiza buno butumwa. Inzu bamwe yarasambutse. Kuno mwanya aba mu rusengero, umwana aja musanga mu rusengero avuga ati nogira abagira neza bakashobora kumfasha kubaka inzu tugasaba kubana n'umwana wanje. Byo bari vyiza cyane, ntibagira nivyo bafungura. Nibaza ko nk'abakozi b'Imana cyangwa utari umukozi w'Imana, umugira neza ari wese muri rusange, kugira neza siko buri umukozi w'Imana gusa. Nibaza ko ubutumwa bwo bagirako cyane mukagira ico mufashije uwo muryango. Ndabashimire cyane kuba mwagerageje gukwihiyana Kiganiro Open Mic. Asante.